Көрөөччүлэр. Эһэ кулаар сэтинтээһи тиһилик биэриини. Икки атах иһийэрин кытта, уһаты уллуҥах утуйарын кытта, мурун тыаһа бурдьугунуурун кытта, бытыр тиис бытаһыт, чаҥайыс харах чаҥалакаан, куйбах кутурук кутуйах ордуутуттан ойон таҕыста. Ол бу диэки одуулаата, ити бу диэки иһиллээтэ, минньигэс сыты биллэ, ас сытын араарда, үчүгэй сыкка үөрдэ, сыт хоту сыыдарыйда, муннук аайы мукуруйда, хаҥас диэки хачыгыраата, ас тобоҕун булан аһаабытынан барда, лэппиэскэ бытархайын кэбийбитинэн барда. Бурдук тохтубутун булбутунан барда, иһит кириин кирбитинэн барда, оһоҕо тотто, дьоло улаатта, күнэ да күөнэҕэ буолла. Таһырдьа олус да тымныы, кыһыммыт уһунуун, бүтүө ыраах, сэтинньи ый ааста. Онтон ити атыыр икки, аҕыс икки мэкэһэҥҥэ мэкэһэннэр кыһыммыт уһун да уһун. Оннук үһү дии. Оҕолор омук тылынан история көрдөрөллөрүн сэргиэххэйин. Now I finally created the world. Look, it's the sun on the blue sky. There are trees under the sky. Summer will be hot, winter will be cold. I am a salmon. I want to be loved because I hope I want. I am a winter and I want to belong too because I am cold and I am hot. Then let's ask the man. Tell me, man, do you want winter to be long or summer? I don't know. You better ask my friends. This is a horse. This is a this is a bull. Horse, do you want winter to be long or summer? I want the summer to be long. Yes, yes. Because, because my hoofs and freezing in the winter. And you, Boo, do you want winter to be long or summer? I want winter to be warm. Yes, yes, yes. Because my nose is wet in the summer. Then winter will be long or summer. From this day, if winter is warm, the summer is short. Хатыҥыы тымныы тыалаах, тибиилээх, хаһыылаах, ол эрэн дэлэй астаах, хаһаастаах. Тоҕо диэтэр баай байыанайа ол ыйга аҕылабыт, убайдарбыт, бултууллар, мун халыыллар, кыһыммыт аспытын хаһааналлар. Баай байанай туһунан оҕолор төһө билэр эбиттэрий? Көрүөххэйин, истиэххэйин. Баай Байанай хара тыа иччитэ эбит. Кини тыа кыылын, сүөлүн барытын көрөр-истэр, маанылыыр эбит. Булчут киһиэхэ булдуттан бэрсэр эбит. Булчут куобахтыыр, тайахтыыр, муҥхалыыр, киистиир. Баран иннинэн аап уоту аһатан Баай Байанайга элбэх бэрис көрдөһөр эбит. Бултуйдаҕына үөрэн-көтөн, Баай Байанайга махтанар эбит. Ыраах тоһор, алдьатар, киһиэхэ булдуттан бэрсибэт эбит. Бачча тымныыга барабыайдара барахсаттар тоҥмуттара көстүбэт. Хата чыыбыгырыы-чыыбыгырыы мунньахтыыллар, төптөрү-таары көтөллөр. Онтон биһи ити аҕыларбыт да маамалыы да чыычаах уйатын оҥорбуппут. Күн асы ас тоойохотун кутабыт. Ол иһин тоттол томоттол. Наһаа чүчүй уйаран оҥорбуттар. Хайдах оҥорбуттара буолуой? Ол ол дии итэччибит тугу билбитин көрбүтүн истиэххэйин. Үтүө күнүнэн биһиэхэ соторутааҕыта уһуйааммытыгар акция ыытыллыбыта чыычаах уйатын оҥорон тымныы кыһыны атаарар көтөрдөргө көмөлөһүү. Бу акцияҕа оҕолор сүрдээх элбэх чыычаах уйатын оҥорон аҕалбыттара. Онтон биирдэрин бэлиэтээн ылан эһиэхэ экраны көрөөччүлэргэ билиһиннэрэргэ сананныбыт. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор уһуйааммыт иитиллээччитэ Сивцева Аделина уонна эбээлэрэ Макарова Ульяна Вячеславовна. Үтүө күнүнэн. Бу сүрдээх үчүгэй, кыраһыабай чыычаах уйатын оҥорон аҕалбыккыт. Көрөргө-сэргэ сүрдээх эриэккэс, кыраһыабай. Бу маны биһиэхэ кылгастык билиһиннэрэргит буоллар хайдах кыраһыабай гына оҥорорго идея ылбыккытый? Чэ, устунан маны оҥороргуттан бу Аделина икки өттүттэн икки эбээлээх, икки эһээлээх диэбит курдук бары үлэлии-хамныы сылдьар эдэр дьоннорбут онно бу холоро бу тугун куоробун да анара бу Сыланнааҕы эбээлээх эһээлээхтэр оҥорбуттара. Маһын һэ онно холоро хаптаһына бэс хаптаһын уонна бу туга фанеранан Кинилэр былара туохтан? Билиҥҥи үйэҕэ интернет баарынан туһанан онтон көрөн хайа идеяларын оҥорбуттара. Онтон онтон дальше киэргэтээһинэ биһиэхэ диэн. Миэхэ диэн түспүтэ, онно буоллаҕына оттон өр баҕайы толкуйдаабытым, хайдах оҥорорбун киэргэтэрбин уонна бастаан уруһуйдуохпун баҕарбытым дьиҥинэ. Уонна уруһуйдууру оттон хатаабаппын диэххэ. Онно токуйдаан, токуйдаан бараммын оттон бу хас биирдии киһиэхэ таманы оҕуруолар игин бурдук бааллар буоллаа дьэ. Ол бу эриэхэлэри холобура бу бэс эриэхэлэрин ырааттыы хайаабытым. Алтаҥҥа хогуннуу бараһа дьоммун хомуйан баар туһаммыт поделка наада буолуо диэммин хомуйан дьикэрбитим. Уонна бу хороҕото булааны бу кедровай эриэхэлэр Оннуттан ээ бу краскалаабытым онно хадара хараҕа баайы краска бу диэммин сырдатыахпын онно атын киэргэтиэхпин баҕарбытым. Ону бу оҕуруоларынан таммык. Онно Далила буллаҕына оҕуруоларбын ылан биэрээччи, тутуһааччы, хабаһааччы буолбута. Оннуттан оҥорон оҥоро олорон маннык бастаан матытын оҥорбуппут, онтон өссө тугу эрэ таҥас курдук диэмэн бу иһибэккэ эбэн биэрбиппит, бу иһибэккини оҥорорготтон эмиэ дьэ эмиэ интернеккэ көрбүтүм иһибэккини хайдах оҥороллор диэммин бастакыбын оннук оҥорбутум уонна оттон бу кружева эмиэ оттон остаток баарын ыламмын туһаммытым. Бу маны төһө өр оҥорбуккутуй? Оттон толкуйдааһына өр өр этэ. Онтон а так. Биир күнүнэн Бу биир күнүнэн Биир күнүнэн бу аныгы кырааска түргэн акриловай краска түргэнник куурар буолла дии. Онтон бу туох санааттан хаста уйан оҥорбуппут үс уйаны? Оттон холобура туох диэн элбэх киһи били түмсүүлээх, элбэҕи кыайар-хотор диэн тематтан элбэх уйаҕа элбэх чыычаах кэлэн олорон бэһиэлэй кинилэргэ бэһиэлэй буолуо этэ диэн сыалта. Эппиэттээбиккитигэр махтал. Чыычаахтар бу уйаҕа сыл аайы уһун кыһыны туоруулларга сөптөөх усулуобуйа олохтообуккут. Кырачааннар аны саас чыычаахтар махталлаах ырыаларын сэргээн истэр буолбуттар. Мин күннээҕи кэлэбин, чыычаахтарга бурдук куттарам. Бу манна бурдук кутарам. Биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улахан махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Биир уһуйааммытыгар баай байыаннай ыйа алаас тэрээһиннээх ыытыллар. Хамсаныылаах үмүнүгү бул-алт үгэстэрин билсэбит, эппитин-хааммытын эрчийэбит. Тэбэнэт балаһаны көрүөххэйин. Үтүө күнүнэн! Мин бүгүн хамсыылаах анньууну кытта билиһиннэриэм. Анньуум аата муҥха, икки оҕо илим буолар. Сорох оҕолор балык. Сигнал бэриллибитин кэннэ илимнэр балыктары хаптара бараллар. Таарыллыбыт балык илимҥэ эбиллэн иһэр. Кыайыылаах буолан саамай бүтэһик хаалбыт оҕо. Болҕомтоҕун иһин махтал.